Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus thiab nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv Xyooj Lauj rov qab muaj sij hawm los tham xov xwm pub rau nej cov niam cov txiv thiab tsoom ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog ua ke. Vam thiab cia siab tias nej cov niam cov txiv nej yuav koom kuv thaum pib kom mus txog thaum xaus seb nws ho zoo li cas. Cov xov xwm no los ntawm uas kev ua luam yaj yeeb, kev ua luam txhaum cai. Ua ntej kuv yuav los tham xov xwm no kuv thov ceeb toom rau nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, tus twg ho tsis nyiam mloog no los nej ho tawm mus mloog dua lwm tshooj YouTube. Ho kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau cov ib txwm yeej txhawb txhawb nqa kuv. Ho tus twg ho nyiam kuv tham thiab no los nej ho pab txhawb nqa kuv thiab nej ho nias li tam sim qhov uas nej pom tam sim ntawm no, ces nej nias li no ces nej thiaj pab tau kuv thiab. Hnub twg kuv tso zaj tshiab ces nej ho thiaj yog tus xub hnov thiab tus xub pom. Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav los piav xov xwm pub rau nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mloog. Xov xwm zaj thib ib no yog ib tug poj niam Hmoob uas yog peb cov Hmoob nyob rau sab teb chaws Nyab Laj kuj tau txhom los ntawm kev ua luam yaj yeeb, kev ua luam tshuaj txhaum cai. Xov xwm kuj hais paub thaum 6 teev 15 feeb, hnub xiab 8 lub 9 hli 2020, tub ceev xwm saib xyuas txoj kev ua luam txhaum cai thiab cov tub rog nyob rau nrim teb uas cov tub rog npua duam npiaj foos nyob rau lub xeev Xeem Las, lawv kuj koom tes txhom tau ib tug tub luam uas yog ib tug poj niam Hmoob nyob rau lub xeev Xeem Las, thiab cov tub ceev xwm uas nyob rau hauv lub xeev Xeem Las 720,2, lawv kuj txhom tau tus poj niam ua luam txhaum cai no. Tus poj niam ua luam txhaum cai no lub npe hu li Xoom Thim Xua los yog tias Sua xeem Xyooj, yug xyoo 1973 nyob rau lub zos Kiav Kaus, lub xav Muas Hoos, lub huyện Sông Mã, lub muas Sông Mã, thiab lub teem nyob rau lub teem Xeem Las los yog tias lub xeev Xeem Las. Tus tub luam hu Sua no, nws kuj tau qhib tias nws kuj nyob ze uas nyob rau lub zos ze rau nrim teb uas teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog ces kev mus los yooj yim thiab tub ceev xwm thiab tub rog lawv kuj tsis nco faj thiab lawv kuj tsis tau tshawb fawb uas lawv cov neeg nyob ze ciam teb mus los ko. Ces tus poj niam no kuj tau mus ze rau ciam teb Nplog, nws kuj tau mus yuav ib qho yeeb coj los muag rau sab teb chaws Nyab Laj. Sua no kuj qhia tias Sua qhov yeeb Sua mus yuav tag li 12 triệu nyiaj Nyab Laj. Ces Sua tseem tab tom nqa los mus muag rau sab teb chaws Nyab Laj ces kuj raug cov nom tswv uas tub ceev xwm muab txhom tau lawm. Sua kuj nqa cov yeeb no coj los muag seb puas tau me ntsis coj los noj yug ncauj yug lo xwb. Tam sim no tub ceev xwm tseem tab tom tshawb fawb txuas mus ntxiv, ces kuv mam ho tshawb thiab kuv mam ho tham txuas ntxiv rau nej cov niam cov txiv tau mloog txuas mus ntxiv thiab. Zaj xov xwm thib ob no tub ceev xwm kuj hais paub tias lawv kuj txhom tau ib co tib neeg ua luam txhaum cai los rau sab teb chaws Kampuchia los rau sab teb chaws Nyab Laj. Xov xwm hais paub hnub xiab 9 lub 9 hli xyoo 2020 tub ceev xwm soj ntsuam txoj kev ua luam yaj yeeb ua luam txhaum cai nrog rau pab pawg PC xoom plaub tub ceev xwm nyob rau hauv lub thành phố Hồ Chí Minh koom tes nrog rau pab tub ceev xwm soj ntsuam txoj kev ua luam txhaum cai uas C xoom plaub kev ua luam txhaum cai los sab Kampuchia los rau hauv lub nroog thành phố Hồ Chí Minh nyob Nyab Laj teb, tab tom nqa cov yeeb los mus ces cov tub ceev xwm lawv thiaj pom thiab lawv thiaj muab txhom tau. Thaum lawv tab tom los mus ces uas tub ceev xwm lawv kuj pom tau ib tug poj niam lub npe hu li Npus Thi Kiau Luaj, muaj 35 xyoos, nyob rau ngụ tỉnh Sóc Trăng, tab tom npaj tau ib co yeeb uas yuav nqa coj tuaj muag nyob rau thaum hnub xiab 2 lub 9 hlis xyoo 2020. Tub xov xwm kuj hais paub tias thaum 5 sij 15 feeb hnub xiab 2 lub 9 hlis xyoo 2020, cov tub ua hauj lwm kuj pom tau tias Luaj thiab Nguyễn Hoàng Tú, 36 xyoo, thiab Phạm Đình Nhâm, 43 lub xyoos, lawv cov no puav leej nyob rau hauv lub zos Ngũ Quận, Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Txoj kev uas Nguyễn Oanh nyob rau quận Gò Vấp, lawv cov kuj txais tau ob thooj txiv Nyob rau hauv ces kuj muaj yeeb dawb nyob rau hauv. Ces cov tub ceev xwm lawv kuj txhom tau peb tus tib neeg uas kuv hais los muaj npe los saud. Cov tub ceev xwm uas pe C04 thiab tub ceev xwm C04 koom tes txhom tau peb tus tub luam nrog rau 47 kis lus nkas yeeb dawb txhua yam. Nyob rau hauv muaj li 30 kis lus nkas yeeb pob zeb, 9.2 kis lus nkas ketamin, 20 txheeb tshuaj lab, kuv kuj tsis paub tias cov tshuaj lab no yog tshuaj dab tsi, 5.27 kis lus nkas yeeb heroin. Tub ceev xwm hais paub txoj kev ua luam txhaum cai uas cov tub luam no ua mas yog ib txoj kev uas lawv txawj ua thiab lawv zais tau zoo tshaj plaws li, uas cov tub ceev xwm thiab cov nom tswv lawv yeej tsis paub li, tab sis lawv kuj tshawb fawb thiab lawv kuj ua tau tawg thiab lawv kuj ua tau pom hais tias cov tub luam no lawv ua tej yam uas ua luam kev txhaum cai uas lawv txawj ua tshaj plaws li thiab. Cov tub luam no kuj qhia tau hais tias lawv ua thaum lub 7 hli xyoo 2020 los lawm. Ces lawv cov tub luam no lawv kuj koom tes ua luam txhaum cai ntau yam los tom Kas Pus Tsias los rau hauv lub nroog theem fauv Hauv Tsis Meej uas nyob rau lub xeev Hauv Tsis Meej. Ces lawv kuj raug cov nom tswv muab txhom lawm. Lawv cov yeeb ces lawv muab ntsaws rau hauv cov thoob uas kas toos uas rau cov txiv xyoob txiv ntoo. Lawv kuj zais tau zoo tshaj plaws li, cov nom tswv twb luag luag tsis paub hais tias hauv muaj yeeb li, ces cov nom tswv kuj muab tau lawv txhom tau lawm. Ces tam sim no cov nom tswv tab tom tshawb fawb tsuas mus ntxiv, ces kuv mam ho mus tshawb fawb thiab kuv mam ho muab tham coj rau nej cov niam cov txiv tau mloog tsuas mus ntxiv thiab. Zaj xov xwm thib peb no ces yog tub ceev xwm txhom tau ob tug tub luam uas muab yeeb pov tseg tom kev. Tub xov xwm thiab tub ceev xwm lawv kuj hais paub hais tias hnub xiab 9 lub 9 hlis xyoo 2020, tub ceev xwm lub nyob rau lub xeev Has Teev tab tom tau ob lub hlis uas cov nom tswv hlob lawv tso kev tso cai rau tsoom fwv tub ceev xwm lawv mus tshawb fawb thiab nrhiav txhua txhua txoj kev uas zov txhua txoj kev los txhom cov neeg ua luam txhaum cai. Ces lawv kuj txhom tau ntau vum yeeb los hais tias ntau tus tub luam rau ob lub hlis nyuam qhuav tag los ntawd. Ces tub ceev xwm kuj hais paub hais tias lawv kuj txog hnub xiab 4 lub 9 hlis cov tub ceev xwm puav txhom nyob rau lub xav Kis Nam, thim xav Kis Eej, lub xeev Has Teev. Lawv kuj txhom tau tsib tus tub luam ua luam yeeb dawb nyob rau ntawm lub chaw uas lawv txhom tau ntawd ces muaj ob lub tsheb uas ô tô los yog tias tsheb loj thiab muaj li 21 kis lus nkas yeeb dawb pob zeb thiab 18 daim yeeb heroin, thiab muaj ib co yeeb toom hawm los yog tias yeeb txhua yam ketamine 54, ntsiav tshuaj uas hoos fiav. Cov tshuaj hoos fiav no ces kuv kuj tsis paub thiab, tiam sis mas raws li kuv xav ces cov tshuaj hoos fiav no ces kuj yog ib co tshuaj uas ua luam txhaum cai, thiab ib rab phom uas cov phom luv luv yog K59 los yog tias rab phom K59. Nyob ntawd muaj ntau lub mos txwv nrog rab phom thiab. Tag nrho cov neeg ua luam txhaum cai los kuv hais los saud ces lawv kuj ua luam ntau thiab lawv kuj nqa yeeb ntau heev li. Cov yeeb ces twb raug li ntawm nyiaj Nyab Laj yog 20 tim nyiaj Nyab Laj. Ua ntej hnub 26 lub 6 hli xyoo 2020, cov tub ceev xwm saib xyuas txoj kev ua luam txhaum cai koom tes nrog rau cov tub tshawb fawb txoj kev ua luam txhaum cai, lawv kuj txhom tau cov neeg thauj yeeb ua luam txhaum cai nyob rau lub zos xav Phú Đồng, lub huyện Hương Khê. Thaum 2 sij 30 feeb hnub 26 lub 6 hli xyoo 2020, cov tub ceev xwm kuj pom lub tsheb muaj daim phaib yog 38A-08351 tab tom los rau hauv lub nroog thành phố Hồ Chí Minh, lub xav Điện Mỹ, Hương Khê, pom tau tias lub tsheb no txawv kawg nkaus li, thiab lawv thiaj caum lub tsheb no mus ces lawv hais kom lub tsheb no nres ces lub tsheb no yeej tsis nres li. Lub tsheb khiav mus rau lub xav Phú Đồng, lub huyện Hương Khê, khiav mus li ntawm 20 kilomev ces lub tsheb no tig taub hau rov qab los mus rau txoj kev quốc lộ 15A los mus rau hauv lub nroog Hà Tĩnh, los txog rau ntawm lub zos peb xav Phú Đồng, lawv kuj muab ob hnab yeeb cuam pov tseg rau hauv txoj kev kom nom tswv thiab cov tub ceev xwm lawv txhom tau lawv los kom txhob muaj ib yam dab tsi. Thiab tam sim ntawd ces cov tub ceev xwm lawv kuj caum lawv qab ces lawv yeej pom cov yeeb ces lawv kuj tso ib co tub ceev xwm los saib ob hnab yeeb ko ho lawv mam tso ib co tub ceev xwm uas txawj tshaj plaws caij tsheb mus caum thiab caij tsheb tav kev. Tau nqa yeeb no ces kuj tau caij ib lub tsheb uas loj los yog tias tsheb moto. Nkawd kuj mus deb kawg nkaus li, tiam sis mas cov tub ceev xwm lawv kuj tso uas cov neeg txawj tshaj plaws uas lus Nyab Laj hais tias lawv cov neeg đặc công uas lawv txawj kawg li mus txhom cov ob tug tib neeg no ces lawv kuj puav ob tog kev tuaj ces lawv kuj muab puav tau. Thaum lawv puav tau ntawd ces tub ceev xwm rho rauj tsoo lub tsheb uas cov iav ces lawv thiaj txhom tau ob tug tub luam nyob rau hauv. Tub ceev xwm kuj hais paub hais tias ob tug tub luam kuj qhib tias kuj muaj. Tub ceev xwm kuj hais paub hais tias ob hnab yeeb uas nkawd muab pov tseg ntawd ces muaj ntau lub hnab me nyob rau hauv, ces muaj ntau yam yeeb nyob rau hauv, muaj 30 kilogram yeeb dawb pob zeb. Ob tug tub luam no kuj qhia nkawd ob lub npe rau lawv. Tus thib ib yog Phan Van Tịnh, yug xyoo 1994 nyob rau lub huyện Mỹ Tú, Sóc Trăng. Tus thib ob yog Nguyễn Đình Chính, yug xyoo 1995 nyob rau lub thị xã Thiên Cầm, Cẩm Xuyên, nyob rau lub xeev Hà Tĩnh. Ob tug tub luam no kuj tau qhia hais tias nkawd kuj tau koom tes nrog rau ib tug tub luam uas cov tub ceev xwm twb muab txhom tau ua ntej lawm ntawd thiab. Tus ntawd lub npe hu li Thái Ngọc Hoàng no, yug xyoo 1987, nyob rau lub phường Nam Hồng, lub xã Hồng Lĩnh. Tub ceev xwm tseem tab tom tshawb fawb txuas mus ntxiv seb cov tub luam no lawv ho coob li cas thiab tub ceev xwm ho tshawb tau li cas no ces kuv mam ho muab coj los piav rau nej cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus tau mloog ua ke txuas mus ntxiv. Hnub no kuv xov xwm tsuas tham muaj li no xwb. Thov ua nej tsaug ntau ntau, nej cov niam cov txiv thiab nej tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej caum saib kuv. Thov kom nej tsuas muaj txoj kev noj qab nyob zoo rau lawm yav tom ntej, peb mam sib ntsib dua. Thov ua tsaug ntau.